Нанас боху шен кӀанте: «Хенан йохалла со къанъелла, айса лелочух эс ца деш, гур ю со хьуна. Цу дийне вай девлча, суна хан караелахь, соьца собаре хилалахь. Сох кхета хьажалахь, куьйгаш аьлларг ца деш, юург тӀеӀено со йолахь. Сайна тӀе бедар йоха гӀора доцуш со йисахь, дагалацалахь, ас хьуна хӀума яа бедарш тӀейоха Ӏамор. Суна собар караделахь, ахь дагалацалахь, ас хьо цӀена лелор. Нагахь сох цхьа хьекъале доцу хӀума далахь, вела ма велалахь. Сан бӀаьргашца кхетам хилий хӀотталахь. Соьца къамел деш, сан къамел текхна хиларх, сан эс галдаларх, ас ойла меллаша ярх кӀад ма лолахь. Сан дерриге а урс хьуна уллехь хилар, хьоьца къамел дар ма ду. Ас хьо куьг лаьцна ког баккха Ӏамо дагалацалахь, тахана сан куьг лаца эхь хеташ ма хилалахь. Кхарна ахь лохур ма ву хьан куьг лаца стаг. Хаалахь со хӀинца хьо санна дахарна дуьхьал йоьдуш йоцуш, Ӏожаллина дуьхьал йоьдуш хилар. Цундела суна дуьхьал ца хуьлуш, суна уллохь хилалахь. Нагахь сан гӀалаташ хьуна дагадахахь, хаалахь цкъа а хьуна диканиг бен вониг суна ца лиъний. Хаалахь айхьа хӀинца суна дийр долу дика, сан гӀалаташна гечдар, сан ледарлонаш къайлаяхар дуй. Дала къинхетам бойла хьох, хьан ледарлонаш гечдойла-кх Дала. Хьан вела къажаро хӀинца сох хазахетар до суна, со цунах ма яккхалахь. Хьо дуьнен чу вогӀуш хьуна уллехь хилла хьуна со, кху дуьнен чуьра со дӀайоьдуш, хьо а хилалахь суна уллохь. Цхьа тамашийна хаза къамел дара иза, дешнера ас иза. Иза шуна довзийта лиъна суна иза. Дала могуш-маьрша леладойла шу. Болчарна Дала дуккха наной баха бойла, уьш дӀабевллачарна Дала иман, собар лойла.